Khode nyanya tsü. Tsingrangba tsü tsü, abi lulongchehba tsü, anyemüyanung ko achangka müliba Tsingrang. Sangtam Baptist Lithro Kohima. Tsingrangba-nü lulongchehba la. Kang thanyang tashi ihsa müi hakam nü rocho amüde tsü. Ade hila ningthsalong khai hiro hütsü müzeh ihsanü thakhidangnangba adesü abi mübüba yang jobünung hütsüeko. Ihnü bekhyah khümchonung ninü Bible akikya khinung, yaba amülung tunü thakhidangnangnung. Hütsüba khangde hiba ningthsalong she zingthunung. Tsingrangba yu, Joshua müya ihsanü lede khichiba, ahi tharo. Joshua ahi müya arüh tharo ko müke, mükepa asang tashi tsü ihnü hita khire. Abüdongba-nü tu nguchicho, hiri longkhunü müyurü khyang lümchehsoh. Hütsüla Joshua-nü Jordan yongkhi lanü hiroba long thüre nye tsü khümcho. Abinü Israelrü te yocho, aronung la, nührü tsuzarünü, long hiri tu atüzao pü tsingkhang, Israelrünü Jordan yongkhi akong la tsehku tsicho yuki arüh te yong. Israelrüti nengdang akong yongkhi la mütracheh tsicho ta chünye ihsa nengdang ayurü suro jingki akong lanü chünye nyücheh nguba nyümong yang hirochehre. Ihsa Sangtam Baptist Lithro Kohima khyang Tsingrangba-nü müwajüba nyümong. Chünye la ihsa khyang hiba tsuzarü shümtsurünü amüdhethsa yobanung nengdang ningthsalong khai liro. Hi nengdang Tsingrangba khyang anengse jünung. Hitiza Tsingrangba-nü ihsa müi khümchonü roko, cho asi, Golden Jubilee hi nengdang Tsingrangba khyang anengse jünung. Hila hümkehba liba ningthsalong khai lirnang hiba hi ihsa apümnü anengse jü müzehnung. Hütsüeko müzehnü thakhidangnangnung. Hütsüeko ihsa apüm lasih anda khüdu thsaba ihsa apümnü nohlüm khyonü hiba nengdang Tsingrangba khyang anengse jü shalong thsasong. Mükoh la zeri nengdang amüdhe thsasong. Hon Jubilee yo amüdhe thsasong. Yuki amüdhe thsasong. Ko hiba longkhunü yuzi thsasongba Tsingrangba khyang anengse jü ihsa apümnü yuva charo thakhidangnangre. Hallelujah. Yutsirü apümnü nü müwajüng. Ko hiba ningthsalong hinü nü müsachehjüngba. Au Tsingrang, atsurü Jisu Khrista ko Anbü Amüsa Tsingrang nengla thakhidangnangre nü lümthsa. Amen. Sangtam Baptist Lithro Kohima. Kang thanyang pisa choba amüdhethsa. Ade yochore. Mükoh la zeri nü minü hi, ihrü turütinü kang thanyang Jubilee müzehchoe pü hi ngude. Amüwanung ngunung thsa. Ade hiba bekhyah ih Reverend Y Imtiba-nü. Au Tsingrang, atsurü Jisu Khrista ko Anbü Amüsa Tsingrang atroba la. Hiba ningthsalong hi müzeh khütujüre. Hita thrah lile. Sangtam Baptist Lithro Kohima Golden Jubilee abi longlangchehba züde. Kang hajar khüdu tsituku nyereba nyalanü kang hajar anya mükiba nya. Tsingrangba longlangchehba neng ade ko lede ahechi ko athichi thsang. Tsingrangba müi atsudhre Jisu Khrista khu anyemüyanung nguchicho züdenü. Machi sangre lanü kisa khüdu kang hajar anya mükiba nya nyümong. Sangtam Baptist Lithro Kohima kang thanyang anengse jü mungcho. Asüro langrü khyang amüdhethsa ningthsalong khyüm müzehre. Müzehjürü Reverend Y Imtiba, Sangtam Executive Secretary Youth la yangle. Tsingrangba-nü hiba ningthsalong khu ihsa lithro müwajüng. Amen. Ihsa tsüla zikare. khire. Abüdongba tsü amüla ko te senung atsalang. Abi diba tsü nyichehnung müko. Nü nguchiti shang khüdunü khüdu chi senung. Arühnü nü ko nguchi sohkonung. Arühnü nü echi ko adichi nengdang sohkonung. Ko nü anyemüyanung nguchi ihnü lümdhinung. Nyitsarünü nü ako nguchi nengdang chonung ko ihnü nü dicho sohkonung. Mübünye bekhyah 12, langnürüti khüdu Mr. T. Yangtsingli, Pastor Charigang Baptist Lithro, anyüh Mrs. Tekingila. O Tsingrang, nü khyang nengse jünung khüta atsa. O amichahba Tsingrang, nü nengsekhi thsanung khüta atsa. Nyangnyü müko, nü amüi sohkonung ko romang müko, nü yuje sohkonung. Amütsarü za kyo zinung, tsamerü zezanung, ta arüh ri ri chanung. Tunüo Abüdongba nü achangka müli akohba. Amüi Tsingrang, hiba nyanya atsingse atsa nengdang nü khyang ahechi athichi amüla jüre. Chinyelang sü ade thapchi khüdula nü dikehba achangka chinü nohlüm papa khyobade. Nü Tsingrangba achangmanü sürü khunü nohlüm khyüro, nohlüm khyüro khunü hila shibülung liba amüsarü shibülung la lasih mübü yudsi amübü shibülung liro arüh apüm lasih nü khangthunjang hi khunü atümungnü amüwa mübü tsinung nünü rong. Jisu nengkuba hiba shibülung nü khehla yocho anyü amüsa tsiyo dangkhidangnangre nünü lümchori thsa. Amen. Key number sangre. Nü khütoi anyemüyanung. Ihsa müchang yaba Tsingrangba nengsenung. Hallelujah. Ninglang liba uwa. Ihrü khümchobong uwa Tsingrang Jisu. Nühnü jüba amübüti ko akang mübü trah mübü hiri apüm nühnü khyüchochehba bekhyah khüdu thsasohng konü. Nü khehla khyükujicho, anengsecho, amüwa ching Jisu akohba nüla dangkhidangnangre nü lümcho thsaang. Amen. Odiba Abüdongba Tsingrangba kang anengse ko achichirang tsitsüre. Hütsüde lake hilai. Azazi khütoi rung liro, nührü apüm te Jubilee nengla iko ihrü kukhinü nührü apüm te salam müdhesohre. Akhudiba thapcheh külüptinü hila inung khehlocheh nitsa ikang tsatsa tsatsu sun tsü khüta künyangre. Lithronü kang müto akhudi kirdi nengdang nührünü fasting thsanü dangkhidangnang yingcho kyo chenge hila ro Jubilee kang thünyong la zeshinung tsü Tsingrangba-nü kuchak müwajü hütsüroh-i nührü dangkhidangnang mülungcho sünung nührü kang sü anengse amüla tsüre. Kuchicho kang thünyang kala Ihsa Sangtamrü tsü, nungzanü lichoe, di Kohima la. Azibarü, Imayim Tutushi, Akachobi se, Ikayo Kumar, Yam Silimba, azibarü hi se sajo. Ko ihrü kukhi münga thro linü, nyümong khüdu, April chon mai, ihrü si balongnü, Imayim diba kula thapta lide. Ai, ihsa Sangtamrü tsü hilai amübükuh mühle. Ko ihsa tsü amübüsü mülicho ko tsünü te pamlinge. Hütsüeko khütang ihsa fellowship dikehnungbai. Ko lümdade. Atümungnü, tsale. Tutu chane dikehnungbai. Wazü tsünü 1972 April chonula atümse khüdu kicho. Hütsüko kama April chon la tsü akodiba kusamnü chonu yong tsü kusamrü cho. Hütsüko kama April samre nyümong ihrü yu khüdu lümdaba tsü. Adela ihsa fellowship tsü dikehchinung e. Ko hütsüla tsü amüsurü khüdu tsüta. Hütsü khütsünü fellowship langnü nungsurüm. Ikayo Kumar tsürü. Abi tsü pastor in charge, fellowship yo pastor in charge rocho. Ako, Akachobi se, fellowship secretary. Hütsü kutsü throba, hütsüba nyümong tsü. Au, Akachobi se, Yokumar, Im Silimba, ko Takoba, i. Ihrü müzünü, singdi khüdu lichicho, trunk khüdu. Hütsüde lakinü, Imutha Imdi dushinü, tala, lo, anyi lichicho. Hütsü tsü de lakinü, Akachobi senü, register asang, cell khüdu, cell anyü, rubber cell, hütsüko receipt book asang. Hütsüroh-i tsü, tsücho. Ko hütsüba kuthsiba tsü, ihsa Kohima la fellowship, akodiba kuthsi tsü hütsü thsacho. Hütsü 1972 la, April samre nyüm, thapta nü, hütsüba shicho. Hütsüroh-i tsüba, April di nü dikehnü May di tsünü la hapta hapta la kusamnü racho ta hütsü pamling thsachonü. Ade Mayor School, Higher Secondary lide, akolang le tsü Kohima English School thsacho. Ko hütsüla tsü ihsa langnü wünü, langnü wünü, hütsüla tsü principal te chodanü, principal banü, ihsa kang tsü classroom khüdu thsacho. Ko hütsüba classroom la asibülung kyonü lide. Ihsa. Hütsüla tsü kang samzata kyo liko. Ko hütsüba bekhyah la. Ihsa Nagaland la revival amüla khüdu rocho 1977 ka. Ko ihsa Kohima lanü, Kohima, Tuensang banü, hütsüla tsü gari khüdu nü ko banü, ihrü ko hiro banü, Tuensang la tsü sese yade. Tuensang, ihsa Sangtam, Tuensang town la tsü, revival arangcheh khüdu surocho, ko hütsüla tsü, ihrü kuhi, ihrü sü hütsüla tsü revival kyonü, asi kangchiba tsü hütsüla tsü ngunü, Tsingrangba rü chahnü, ihsa lithro nengdang, amüwanung adiuba tsüba tsü hütsüba la thsacho. Amütsiza tungucho, hütsüko hütsü chuti lanü thali ronü Kohima la. Adela asibülung khyangsa kangrübai, aromang ki Bible study chahnü, dangkhidangnangnü, kusamnü, hütsüroh-i tsü, anyümong mama la hütsüla si, dangkhidangnang kusamnü, hütsüroh-i thsade, ihsa Sangtamrüti tsü, adela, adrongba, adrongba kangnü, classroom la tsü müyucho. Ko hütsüroh-i thsalide, ade, Minister Hill Baptist Church. Hütsüla, pastor bade wünü chodade arühnü ihsa kang tsü Chapel Hall. Hütsüba tsü hütsüla khyang, amünü ihsa kang tsüba kutsü tsüswe. Hütsüla tsü hapta hapta kyonü ko malang ki revival kyonü li, Bible study thsa lide, amülang tsü müdong sa müli wü lide, ihsa langnürü, eka S Tushi, S Tushi IBS, abinü arüh hütsüla, Kohima la SP thsa licho tsü abinü room khüdu thsacho. Hiba room la tsü ihsa Sangtamrüti hila dangkhidangnang khyang. Ko hütsüla tsü künyangtanü, arüh mungki revival khi thsanü, khi tsü sü tsübe kya, ihsa Sangtam khi mülicho e, mütsüro cho e, aho khi lanü nüchinü, hütsüro tsü thsa liba be kya. Akhudiba, our lithro lanü, ihsa fellowship hall te nungro cho e, kapi. Hütsüko khangla, hiba revival tsü kyanü adela liyade, Bible study thsa libo khangla, tsar lithro lanü, pastor banü nüronü, ihsa lithro la tsü, ihsa fellowship la tsü, akhudiba revival tsü tsücho. Ko hütsüko khangla ninü, dingdingnü, adela nyitsarü tsü müyurü, room la tsü nyitsarü müyurü, ko hütsüro tsü thsa lide. Ade thalinü, Khasi, ade cemetery kukile, Khasi Church, Khasi Baptist Church. Hütsüba tsü ihsanü 1980 la tsü, hütsüla tsü, wünü. Arüh te chingnü, hütsüba asibülung kula tsü, sirdanü licho. Ko hütsüro tsü asibülung linü lide, adela ihsa Sangtamrü tsü khütang mono tsü drung kangbecho, ko kula tsü müyurü ko khütang lungsu kangbe ba tsünü, adela hütsüba bekhyah tsünü, ihsa Sangtamrüti tsü 1977 tashi la tsü 80 la tashi la tsü adela Sangtamrü azi yasa khütang rocho, langnürü drung rocho, hütsüko ika horang seri roh-i, ika train mo roh-i, ima kingka bar roh-i, hütsü roh-i tsü langnürü adrong ronü, hiba lithro la tsü adela fellowship la tsü lide bade. Hiba fellowship tsü adela ihsa nengdang khütang phamüling khüdu thsa kangbecho. Mono khütang kangbeku, amübüsa mühle, ihsa kang cemetery kukhi middle la tsü ali khüdu tsücho. Tangi ihsa kang pada du, ihsa kehla pada du yerma la ali tsü, ali abüdong mütsücho. Hütsüko hütsüba phamüling thsa lide, adesü. Kuba nengdang tsü, ali mütüm nengdang tsü, yangchinü lide tsü, kihkhang li ihsa, Sangtamrü nengdang, te kihkhang liku, kuchicho la, chibungse, ihsa langnürü chibungse, minister thsa bekhyah, abi yo BS, ku khüdu ating licho, ko hütsüba, kuba tsü, imai dusinü akobai thsako licho. Ko abi kehla, ko anyüh licho. Abi kang allotment khüdu licho, acre la, khüdu tsü tsüla tsü abi khüdu licho. Hütsünü nyümong khüdu, langnürüti sibülungnü. Ai, ihsa adela, nyitsarü tungraku, room la müyurübai, hütsüko, kupi khüdu tu sanü adela yangchingbai. Hütsükonü, hütsüro-i tsü, yuchodaba, amülungnü, MMDPC te tsü, tsingdhingcho. Ai, nünü, nü te liyaba tsü, pehjüng, ko nü yo kula tsü nü yeta. Ango nü liyaba kutsü, kingkaba kang tsü, CKS Sangtam kingkaba kang tsü, hütsüba kutsü apply thsacho. Hütsüko CKS Sangtam ade ihsa sibülung kutsü iba la tsü, type 5 khüdu licho, ko hütsüla abi liyacho, ko hütsüba kutsü la dela ahi kang tsü, ihsa hütsüba tsü, hütsüba limütüm tsü tsingnung government te. Angba tsü chodako. Imai te tsü tsingdhingcho. Ta imai te nü yocho, tümüsa mah. Sangtamrü nengdang nguchinung tsü ihnü, alümnoi, nguchinoi. Ango abinü ku khüdu tsü bekhyah thsacho. Hütsüko apu kula yedicho. Ko hütsüba kuba tsü ihsa langnürü CKS Sangtam nengdang apply thsacho. Ko hütsüba kutsü sü abi ngucho. Hütsüko kangla abi liba ahiba kutsü ihsa kang, hütsüba limütüm tsü, ihsa kang chobeko limütüm tsü. Ko adesü thali kuba tsü, try thsanung nengdang, ihsa linung nengdang, nyümong khüdu. Ika horang se, Deputy Speaker thsayade, abinü, abi garinü, ima kingka, aka chobi se, ta ihrü müza, saka tsing anyüh libi honü, Tochi so tsü PWD minister thsa tsü abi kulang khüducho. Hütsüko ihsa Sangtamrü yo phamüling tsü atümung yocho. Hütsüko hama thali tsüronü JB Jasuke. Hütsü revenue minister thsa tsü. Abi kulang sü wünü ihsa phamüling tsü apüm yoba. Hiba. Ku nengdang tsü, ihrü khyang tsang. Ango yode, anyinü, ai, tra. Müküp tsü roh-i. Ango tsü khütang künyangnü tsüronü, hütsüba kucha apply thsatsü ihsa. Discipline thsa ihsa khyang. Hütsütade, bekhyah akhi ko kalanü, ihsa khyang alam thsa becho. Azar thre thro ko chikhüdu, nü, adela condemn thsanü ihsa khyang tsücho. Hütsüba bekhyah. Hütsüba kucha khode ngucho. Rom tsü münga tsü, hilang king labi, sirü müdongnung Rom khüdu thsacho, chowkidar lisohcho, hütsüko wala Rom anyü phoko, müphonü, hütsüla tsü, asibülung tsü. Adang künyangnü hütsüba kula tsü, ihsa Sangtamrü tsü, adela, army tsingsenü, ya independent kucho roh-i tsü, anyi menung künyangdanü, hütsüba Rom la tsü, revival khyonü, hütsüla tsü, linü rode. 1984 July chonü ihsa tsü fellowship tu tsü liso tsü lithro kangcho, hütsüko kama, adela ihsa tsü, ihsa asiba kongdesü, mütsingki dai ko lichonü, 1984, 83 kang, April chonü la, ihsa langnürü Yosef la lanü executive secretary tsinü, ihsa tsü lithro tsü, hütsü tsü, hütsü nyümong di tsünü, oflet tsünü, asiba kong tsü tsingkinü, ihsa lithro tsü linü rocho. Hütsü, ihsa lithro li rochoba tsü. Hila pastor. Ihsa langnürü, ika yongkong tsü, 1972 lanü, 74 tasi, abi kang tsü pastor in charge thsanü lirode, abi kang tsü kangla chichi khüdu, kangla chi khüdu khüdu, lümsüm sücho, ko 75 lanü dikehnü 77, hütsü tasi tsü, chonüla chi mükeke tsünü, ihsa akodiba fellowship pastor tsü abinü nguchicho. Abi kang, hütsüri tsü, liyade abi transfer chicho Tuensang la. Hütsükonü anyi biwadesü ihsa langnürü S I Manen, abinü 77 kangnü, dikehnü abi kang sü, chi chonüla, chi sangre. Tsünü abinü 77 lanü 78, September tasi tsü, abinü tsüro tsü, ihsa hilai fellowship pastor, lithro pastor tsü nguchicho. Hütsüko kangla de kikang bali abi tsü, abi tsü Tuensang transfer chicho. Hütsüko kangla 78 October 1st dinü 83 tasi. Chi mükelanü, sorry. Münüba kang tsü chi mükeke tsünü, tsüro tsü nguchiyacho. Ko hütsüko kangla. Adesü. As, thali, i. 78 lanü 83 tasi la tsü, chi sangre lanü, chi chenye tasi tsünü, i hütsürai, pastor nguchinü, dikehnü rocho. Ko hütsüro tsü, dikehyade. Ihsa transfer chi müsa kangcho, Dimapur, ko ihnü te chobi dikehla, pastor in charge se, yung tsüpa, ihsa transfer chocho. Hütsüro tsü, hiba Dimapur, no, Kohima, lithro tsü, anyi me anungba, Tsingrangba de, ihsa te mülingchoba, dangkhidangnangnü, lalingchoba, thingrode, ngure. Tunüo wala ihsa, hiba Kohima la, hiro ihsa linung sü, tsü mülümchoe, ta, Tsingrangba rü achomang, amüi kunü, kang thanyang kala. Khüdu mii de ade ihsa Sangtamrü, parü yucho yola ihsa mii, khirünung sü, lang, alang kuro yola zinung sü, hütsüta si nguchiba tsü khode, nührü dikehrü de, lang nührü de, adang künyangre, Tsingrangba nengsere, ade mütozah, ade khüro liro, hütsüro tsü mütozah ihsa, mütsangnü, dikehtanü, Tsingrangba nengse, künungba tsü, te amüwanung khüdue, konü, Jubilee nengla tsü, hütsüba tsü, yutse khüdu, yutsere. Hütsüeko ihsa nyüpa müibinü, hütsüba nü thingkehla, hütsüba yurü tsü ihsa lasih la yokonü, Tsingrangba Tsingrang tronü, limih la tsüba kama. Nü kang khümcho khüdu, limih la nü lide, lonyüm nü künyang linung-e, konü, hütsüba yutse khüdunü, yu changa tsüre. Sürünü yuchiko, Tsingrangba nü lamwa jang, maso, yare. Müla, tsüeko, hila ro lirü apüm ihrü nengdang khüta jang. Ko ihrü te zela program la müzeh nyesila. Reverend khütoi lirünü, ihrü te aro zeng dangkhidangnangba, nührü yore. Ihsa apüm, ejamnü, dangkhidangnang, achangka tsü, tsü khüdunü, Reverend alümlanü, changkanungba. Jisu nengkuba uwa khyang anengsecho, amüwa tikehcho, dangkhidangnangre, nü lümchore tsang. Amen. Jubilee pümji thsarü ko hiba lithro la dikehrüti adesü Golden Jubilee Planning Committee ko mülung papa khütoi nührünü hiba thapchi la ining bichinü yu khüdu akünyang yu yonung yujücho tsü nührü atümung te künyangre. Nührü dangkhidangnang khunü hiba Jubilee la zingthsa akang dangkhi yujücho Tsingrangba-nü tsüre. Nührü ashibülung müipi, nührü kula dangkhidangnang müipi, ining dangchinü, takoba ning dangchinü akang lirü dangkhidangnang jücho kula hiba tashi ro zehchicho nengdang nührü khyang nengse jüre, künyangre, Tsingrangba nengse. Lithro khüta dikeh rocho, hütsü tsüla jünirü takonü nührü te apüm atsita yaka. Chanya hila yu khüdu tu nührü te yonung, ih akang yu khüdu ro. Kohima la chi thüre te ko roreba thünye karocho. Kang münga tashi nyitsarü, kanglungrü, tutonü mümüdhe, tang tungchi ita inguchinyecho nguchinü müliro nitsako, tanye Tsingrangba-nü müya chomang khunü nyereba anyakang jünirünü yochoroh-i ihrü mükhongba hiba ito tupecho. Ako tashi Tsingrangba-nü müyuchiba nyitsarüti te wa chota yo council jang evangelism nguchitla yonang. Lithro la hiba roh-i aneko program la nolamba ba. Tsingrangba yu müyuchiba khürü nonungba hütsüba nü themkela nührünü nguchikhangla ihsa lithro khüta künyangnü. Hütsüeko hütsüba yaji hütsüba nü themkela ihsa apüm nguchiko kyashing ko tanye mülang bejang ade me hi nüzü turübae. Hütsünü chünye nü yaba hi changka thsanung kang thsanung tashi Tsingrangba rocho anengse chonü nührü bebe program thsanyaso shemüsu yarübae. Tu yu atsa müyo ta lango dusü nührü lasih kih thsaba tsü choli kang tsünü Tsingrangba rocho tsü masa. I bring joyous greetings to all the members of Kohima Sangtam Baptist Church on behalf of the Kohima Ao Baptist Arogo on this occasion of celebrating the church Golden Jubilee. I want to thank the pastor and the program organizing committee for giving us this opportunity to facilitate this memorable occasion. This is a time to celebrate the past with gratitude for what God has done and to look ahead with new hope and strength to fulfill what God has done and called us to do. Jubilee is a time to reflect God's faithfulness. It is a time to rejoice in Christ for the forgiveness of sin. It is time to celebrate the gift of salvation and everlasting life. And it is a time to renew our commitment to Christ in its mission. CABA wants to reassure that we will continue our friendship and commitment for his ministry. We rejoice with you and we bless you on this very auspicious celebration of Golden Jubilee. God bless Kohima Sangtam Baptist Church. Amen. We're pilgrims on the journey of the narrow road, and those who've gone before us light the way, cheering on the faithful, encouraging the weary. Their lives a stirring testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, let us run the race not only for the prize, but as those who've gone before us, let us leave to those behind us the heritage of faithfulness passed on through godly life. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fires of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. After all our hopes and dreams have come and gone, and our children shift through all we left behind, may the clues that they discover and the memories they uncover become the light that leads them to the road we each must find. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fires of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fires of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May all who come behind us find us Ih ko ihrü kukhi, United Sangtam Baptist Lithroti Ashimokong ko Youth Labuki Lithro nyüreba taku, Baptirü khiyo hajar sangreba müngaoshi, nyejing hajar yarere nyoshi, apüm ninglanü. Ihsa Kohima la liba Sangtam Baptist Lithro, Yuzirüti nührü mii zenü akünyang, amüsa, amüwanung Horn Jubilee se yujüre. Abi longlangchehba ko züde. Abi tsü süde tsiro, longlangchehba tsü tude tsiro, ko züdeba tsü khüta züdenung. Hütsü nengdang ihsa te yukhyah khüdu changdanyere. Nührü apüm bekhyah khümchonung nengdang lasih kingla dangkhidangnang pümsohnyere. Who is he? Who is he or his? Hütsüba the possessive verb was mitsire. Hütsüeko abi tsü sü. He is God, the Son, the Holy Spirit, the trio, the Trinity, three in one, and one in three is called He. The attributes of God. Tsingrangba khyang neng tsikehjüba. Hütsüba tsü Tsingrangba ko tsinung müli, the Old Testament people, the Exodus people, the people of Israel, they were so awestruck, they were so in awe to address, to call God as God. Mahkhang Jehovah ko tsinungba. Ani tsinungba tsü El Shaddai, El Elyon, Tsingrangba neng tsü El, starting with El, El, El. Old Testament God is called El. Ko hütsüba tsinungba tsü El Shaddai, El Elyon, El Berith, Jehovah Jireh, hi apüm tsinungba tsü. From human perspective, it was so difficult to name, to pronounce God's name. Tsingrangba neng tsinungba tsü khütang tsü. Capital word, He is addressed to God. Tsingrangba te tsü, hiba capital word abi, mahkhang He, mahkhang Lord ko tsiba tsü. Tsingrangba, Tsingrang asang la khüdu, mahkhang khüdu la asang. God the Father, the Son, and the Holy Spirit, triune Trinity are addressed as He God. Abi ko tsiba tsü Tsingrang. So He is unlimited God, a timeless God. Abi tsü kiza müyobaba, bekhyah, zingdi nü müyobaba Tsingrang. He is unlimited God, a spaceless God, cannot be spaced, cannot bring out under comprehension. God cannot be limited. God cannot be conditioned. God cannot be brought under our condition. Ihsa thase, ihsa sure koki hironung mükohba, hütsüba. Ko God is unlimited God. He is unlimited God. Alimih la thriba, apüm tenü amichahba, ko hütsü kizanung mükohba te tsü, abi te tsü, He, gender, masculine gender, he. Abi ba tsü, nü imata Tsingrangba, we address to God. Ihsa Tsingrangba te khüta address arünü, hütsüba te tsü, tsire. Hütsüeko hiri tsü, Tsingrangba nengla, Tsingrangba ba neng tsinung mükohba, ata tsü hilali. Tsingrangba khyang nengse ahechiko adichi adiuba choba tsü, abi longlangchehba. This is the testimony. This is the experience that our God is a living God. Yesterday, today, and forever. Alpha and Omega. Ko hütsüba tsü, He is the God of faithfulness, the God of greatness. Hi ihsanü ngure. Hila, number khüdula, He is the God of covenant and the promises. In secular language, we can call it accords. Tangi biblical language la covenant, azingchotaba, promises, nyingchotaba, hütsüba tsü ihsanü khüta nguro. Genesis chapter 9 verse 13 la, lipo tabu arüh 13 la, hila number 1 khüdu ngure, a covenant made between Noah and God. Noahic covenant ko tsire. Ko Tsingrangba-nü Noah te yoba tsü, "I will no more destroy my people." Ihnü müyurü te la mütsanyanung. And then, not to destroy, signs of not destroying indicates the rainbow. The covenant between God and Noah indicates the rainbow. Through the rainbow, God and Noah made covenant. Hütsüba azingchotaba tsü nature, it is displayed even in the nature. When there is rain, sunshine rain, we can see the rainbows. Mari king ngure. Korea bam tsü nature te Tsingrangba-nü Noah ko azingchotaba kuleba tsü hila ihsanü ngunung. Genesis chapter 12, verse 1 la, Abrahamic covenant. Tsingrangba-nü Abraham te azingchotaba külüpcho. What was the covenant between God and Abrahamic? I will bless you. Ihnü nü müwajünung. Ihnü nü chah trahsüchoti, anye mükinung müwajünung. Chonü ningchah chihiti roh-i, limih la lipi roh-i tsü ihnü nü müwajünung. Hütsüba tsü Tsingrangba-nü müyutsirü nyitsarüti mii abi yo faithfulness longlangchehba khüdu tsü abinü tsüba azingchotaba tsü alaki. And it was renewed to his descendants, Isaac, Jacob, down to the history, even today, the people of Israel, the descendants of Israel. Hiri apümnü Tsingrangba-rü anyingchoba khüdu ngure. Nüchicho asang ko müyula, Exodus chapter 3 and 4 chapter. Mosaic covenant. Mosa te Tsingrangba-nü azingchotaba tu külüpcho. I will give you power to win over Pharaoh. You will lead my people from slavery to the liberty. Ih müyurüti, nü chichürünung nengdang, ihnü Pharaoh yangthsaba michah nü tase adiuba jünung, re adiuba jünung. So his faithfulness is displayed in the historical facts of God's leading hand, and that is called a salvific history, salvation history. Akhümcho yuti. Hiri apüm in all these things we depict that God is so faithful in our lives, in the past, today, even in the days to come. Nyiliba nyümong tila mii hita ronungba tsü ihsanü hütsüba tsü nyichire. Asang, achangkaba ko asangba point. Come, how can we declare his faithfulness? How can we declare his faithfulness to God? How can we acknowledge him? Ihsanü hütsü khüta yonung. Nengsekhi tsiba sareba tharo ko tsiba yareba mangala tsü yo lile. Hütsünü bekhyah bi mükhire. Nengsekhi tsiba sareba thangi arüh müyalanü tharo la tengla. Curse me if you fail to acknowledge your greatness and your faithfulness. Israelrüti yangtsila, Babylon la yangtsila lide, arüh yo harps, willows, singcha bibaba, arühnü trarba. Ihrünü, Tsingrangba nü neng müseh khala, if we don't declare your greatness and your faithfulness, let our tongue be dried. Ihrü müle tsü kongbi su. Ihrünü Tsingrangba nü ahechi atichi tsü mübichikhang nünü tsaleba tsü, nünü tsamuchiba tsü tsaleba müyochikhang, nü te künyangreba müyochikhang, nü khyang ahechi chireba müyochikhang, ihrü müle tsü kongbi songko, ihrü müle tsü ihrü khalacha tangki kongbi songko. Israelrünü, they curse themselves. Arüh changchanü arüh chokhe cholacho. Atüzaba tsü arüh sü sorba mata atüza tsü endlessly. Achangka mülibo nü khyang anengse jünung. Ezekiel chapter 37, verse 1 to 4. Last Bible verse. Achangkaba Bible azikeh tsü. Ezekiel sarba thangi arüh khüdulanü müila tsü tingkala. Hiba crown la shachanga la tsünü akungchorü apüm tsü tsüring tsüring lagidaba. Hütsüba chonu yu jede. Hiri apüm shemüsucho. Arüh shemüsuba au, became a vast army. Multiple military people. Cantonment khüdu roh-i yacho. When we have no Christ in our lives, ihsa adrong la khode Khrista müliro, we are dry bones, useless bones, carcasses, bloodless, fleshless, without any hope. But when we have Christ in our lives, even the dry carcasses, even the dry bones, they join together and began to acknowledge God's greatness and His faithfulness. It's a Bible kunü ihsanü ngure. Even inanimate objects declares His greatness. Spiritless objects. Do you know what are the spiritless objects? Asa müshiba, anü müliba, amülung, sülung zatu. Whenever we go to a particular place, we'll see a welcoming gate. Welcome to Kohima City. Aren't they the spiritful gate? It is an unbelievable gate mah, mama. They are inanimate objects, but welcome gate speaks to us. Welcome to Kohima. And the other side, thank you. See you again. Ama. Hiri yoba amzi ihsanü ngurbai. Ko roadside la tingkala safe journey biyorbai. Ta rosai la ding, God bless you, di yore. Rosai kala ding la, peace be with you, yore. These are the unanimated objects that speaks to us. Even these unanimated objects magnify, testify the greatness, the faithfulness of God. Hütsüeko ihsa yutsürü müyurüti Khrista la, Kohimarüti, ihsa apümnü Tsingrangba khyang, sü khyang, Tsingrangba khyang. Khüta züdenung, nü tirücho, nü tsacho, nü züdereba. Nü zü tu khüta longlang chiro, shanü shangdiba, atan chanyeba, tu minimum koba Tsingrangba zünü. Hütsünü hikunü. Tsingrangba nü zü anyemüyanung Tsingrang, nü zü atibong Tsingrangba testify thsa. Tsingrangba-nü ihsa yutsürüti apüm müwajü, adiba bekhyahla, commission, jenilarü, khüdu, ihsa Jubilee nenglanü, commission thsa. Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse, ahechi, atichi apüm jüre. Hiba nyümong arangcheh nengdang, Sangtam Baptist Lithro, Kohima müyurüti, United Sangtam Baptist Lithro ti ashimüko. Dangkhidangnangnü tsingdhing licho Tsingrangba-nü ihsa khyang bekhyah tsü müwajüko. Hi nengdang Tsingrangba khyang anengse jüre. Ihsa, lithro nü tingke, proclaim his faithfulness. Abi longlangchehba züde, ako yoba. Nü tingke adiu, chehyalang hiba lithro la, Golden Jubilee kehchoba te tsü, Sangtam Baptist Lithro müyurüti apüm nengla. Sü ihsa te yaliro, jenilarü kuda. Müyurü, Tsingrangba yusi atsa müyuchi liba, müyurüti yang, akangcheh yusi sobonung, yake throchehnü lile. Sangtamrü müyurüti, nührü parü yuzi lile, nührü mübüchenge, nührü dangkhidangnang yuzi ku, thüde thsanung, kihchire. Sangtam Baptist Lithro Mission, Lazarus Mission Board, Lithro dikehrüti lümze atungcheh nengdang ashimükunü künyangre. Abinü arüh te yocho, limih apüm lang wüngko amüi tsurü atümung te yusi atsa tsingyo. Sünü yutsiro ko baptiro abi khümchonung, sünü yubatsiro mülangchonung. Ko yutsirüti khyang thsayahiya nguchisohnung, I nengla arühnü münyi müti ipehnung, yu aparü chonung, arühnü nührü mürü thromüsunge, mahkhang müyeyungge, arüh basakhe. Arühnü füsarü chah khehnü thabanung, ko arüh kyangnung. Anyüuba zingtacho ribarü nguchi. Book of Acts chapter 13 verse 3. Arühnü kung dangkhidangnangba arüh chah khehnü nyümkeh jüba arüh müdhecho. Tsingrangba yusi atsa shulong nengdang nyümkeh jüko müdhecho. Tsingrangba yu hitsü jingdambi thsanü. Tsingrangba yu hitsü hungzi thsanü, ako azo. Müyuzi liba yutsirüti yang, Abüdongba Jisu Khrista akangcheh yu, shulong, chehyalang ihsanü, nguchi nyümkeh jüba, nguchi, nguchinung. Abüdongba Tsingrang. Nü, anyemüyang nguchi nengdang. Nü nengdang nguchi amüla nguchinung nü limih te tro müwajüng. Nazareth Jisu Khrista nengla, hiba jenilarü akang, bekhyah, tikehba nguchiti apüm, ha nguchi chu dangkhidangnangre, uwa nünü lümchore kutsa. Amen. Tsingrangba-nü hiba nohlüm kutsa apüm müwajüng. Ihsanü ade thapcheh khüre kyu yang ronung, ihsa turü yudsi, kih shiki tsü-anyüh kureba tapu, 299. Apüm müchang ya kutsa. müwajang sa. Amen. Müwajang, müwajang, uwa ihrü müwajang. Amen.